Igro Occam sinna vola. Vel rohkem. Sa pead seda südamest ütlema. Sa aru, nagu ütle seda, mis sa ise ka usud. Okei, teeme selle piima ka uuesti. Hästi, väga hästi. Võtame nüüd järgmise stseeni. Selle, kus sa ütled, 7 aastat on väga pikk aeg. Võtta! Kuidas sul päev läks? Ma käisin täna juuksuris. Tegin endale uue soengu. Kas sul meeldib? Ma rääkisin su õpetajaga täna. Ta ütles, et sul koolis läheb palju paremini. Kas sa sööd veel? Mis sa tegid seal metsas jälle terve päev? Kas sa seda kaamerat kunagi paned ära juba? Miks sa minuga ei räägi? No jah, sa ei räägi juba tegelikult juba mitte kellegiga. Kogu aeg on vaikus. Juba 3 aastat sa ei räägi mitte kellegiga. Ainult oma kaameraga, ülejäänud maailm nagu ei eksisteeriks. Miks sa varistadind? Mille eest? Mis ma olen selle teinud? Miks ma pean niimoodi kaamatama? Selle kaamera peaks jõkke viskama. Tore siin näha jälle, Oskar. Tunne ennast mugavalt. Pane palun see kaamera käest ära. Seda on natuke. Mis sa arvad, kas sa täna oled valmis minuga rääkima? Su ema ütles, et sa viibid viimasel väga tihti metsas ja võid sinna terveks päevaks ära kaduda. Sulle meeldib loodus. Räägi mulle palun. Mis sa tahad öelda meile oma nende filmidega? Sa oled tark poiss. Sa ju tead, et filmi ei saa vaikides teha. Sa pead suhtlema inimestega, rääkima nendega. Ole hea. Näite mulle palun, mis sa oled teile. Oskar oleks tark poiss, hammustas läbi, et pole mõtet rääkida paadi inimesega, kui selle kasti kaudu võib rääkida kodaga miljonitega. Eks ta saab Oskari ka ju 7 aastakost? 7 aastakost, jah. Tuna pärast seda, et 7 aastat tuleb täielikult ole piina ja vaata selle mitile. Kuule, mis sa arvad, kui ma natukene teeks selle vaise poise elu lihtsamaks, ne? Veitsa? Ei. Ei või, okei, fine. See poleks õige lugu. Jah, see õige lugu, fine. Ta võib ikka tundma, et oma lugu. Siis tuleb ka hea film. Ma arvan, et sa oled liiga palju joonud vanamees.